Sikkorɗon e nder aduna on. Hara mi yo mi ƴettu konngol ngol bimbi ɗo kadi, hannde e asawe, ɲande 5 avril 2025, wooda ko ɓeydondirɗen e situation fewndiiɗo on ka leydi men, fii o parti politique UFDG. Ka o fewndii ɗon hannde, ko fewndani en kon hannde. Haray mi juutintaa yewtere nden. Mi faala on hollude, onon militanɓe UFDG ɓen, haa hewta leader politique jo UFDG on, wonde laamu ngun, ɗee golle wonaaɗe golleede fow, ko juuɗe laamu ngun, ɗii planji wonaa waɗeede. Ko juuɗe ayɓe meɗen tawtuɓe laamu ngun, ko ɓen woni waɗde ɗii planji fii lancugol parti politique on fese fese noomo. Haray mi hollay on wonde o parti politique no innaa ko parti national. Kono ko Pullo Fuuta Jaloo ardii parti on. Hay te kanko emo jogitii wonde parti on ko parti national. E misal, o semmbinaa wonde ko Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen teddini fii parti on, ko kamɓe semmbini fii parti on, ko kamɓe on tugaale parti on. Haray ka fewndii ɗoo hannde, ko ɗen tugaale parti on woni laamu ngun, hoolooɓe njaggugol e yeenugol yimɓe hula reeduuɓe, hulɓe njaggeede, e yimɓe faalaaɓe gongel wonduɓe e miile jawdi, ko ɓen woni laamu ngun lanni sortude. Laamu ngun no haɓɓii lancay parti politique ji ɗin fow fese fese nooɗi. A o parti politique, UFDG, ko ɗum woni fierté meɗen on, enen Fulɓe Fuuta Jaloo. Ko ɗum duwaa wonde fierté Gineeɓe ɓen fow. Si fii parti wonɗo organisé, wonɗo dynamique, no wowleede e nder Afrique de l'Ouest on, haray UFDG ko parti arano. Haray si enen non en jooɗike, haa on ɗon parti lancaama, o fese fese naama. En jooɗorii ƴoyre, en jooɗorii bonki, en jooɗorii ngaɲanaandi. En immaaki jonnindiren juuɗe, mooɓen peeɗen, daroden, dartoɗen, haɗen ɓee huɗaaɓe feƴƴande en ka ɓe hewtani en ɗoo. Haray en anndaa ko gerɗen. Ko haɗata o parti lanci o fese fese no juuɗe ɓee wo? Ko doole. Ko doole ɗe moƴƴinton, onon parti on, maa doole ɗe semmbinton ka CFD. Ko ɗum tun baarata laawol ɓee huɗaaɓe. Ilande ma mantorɓe no laami leydi ndin, heɓi mbatulaaɓe hewɓe semmbini ɓe. Ko CFD waawata baarde laawol maɓɓe ngol, darna ɓe, stoppa ɓe. Ko fewndo ɗoo immotoɗon, accon ƴoyre, accon gaɲanaandi. Si on jooɗike haa o parti lancaama, hara on hersinii en, on hersinii Pullo Fuuta. Alaaji Sellu, sa immaaki fewndo ɗoo, hara a hersinii Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, a hersinii leɲol maa ngol, a liɓii ngol, a yaaɓii ngol, a fofii ngol. Hara a hersinii Gineeɓe ɓen. Hara a janfike men, a janfike Gineeɓe ɓen. Heɓe Gineeɓe, ka tawata wonaa Fulɓe ɓen tun. Maninka e Forestier e Soso. Immiiɓe votan ma, ko hoolaare ma ɓe immori ɓe votan ma. Sa yi ɓe yittike, ɓe jottike, ɓe ndaari, ɓe tawi ka ɓe etumaa ɗon, a juuraali. Immo ko fewndo ɗoo. Immo ta o parti lance. Si o parti lancaama, hara a mara ka yutta Lagine. Si o parti lancaama, hara a mara nokka wona e nder aduna on. Parce que haray ko an janfi leɲol ngol, ko an janfi Gineeɓe, hooliiɓe ma ɓen, yiɗu ma, yarli hoore mum fii ma, yangani ma, haray a hoɗii ɓe, haray a janfike ɓe. Ko fewndo immotoɗaa. Jooni kula e gooki no wowlude e men. Ko kala no wowlude haa o haara. O parti politique wonaa min ardii mo, wonaa min sinci mo. Kono ko wonaa lanceede kon, no muusimmi nde tawnoo ko Pullo Fuuta ardii mo. No muusimmi ko tawnoo, nde tawnoo ko goonga on o parti politique woni cippirde fii mum. Ko fii démocratie woni cippirde. Kono fii démocratie, a cippirii fii démocratie, heɓuɗaa poolal o e leydi ka démocratie tabiti. E leydi ka état de droit tabiti. Ko ɗon cippirta, cippirana démocratie, heɓa poolal. E leydi ka dictature woodi, a arataa yima ɗon, rabbina ɗon démocratie, heɓa heɗotooɗo ma. Loppol maɓɓe alaa e mum. Ko doole ɓe jooɗori, ko pinka ɓe ƴetti ɓe jooɗi. Neeɓataa hara on daginii ko ɓe jooɗi hoore me'en kon. Neeɓataa hara on daginii ko ɓe ƴetti pinka wari yimɓe jooɗori doole no warde en ila on tuma luttaaɗi ɓe waɗaali en. Hara on daginii ɗum neeɓataa. On yi Occidentaux ɓe ɓen ko intérêt ji maɓɓe ɗin ɓe jokki. O yi golle ɗe Occidentaux ɓe jokki gollugol ɗen. Haaju maɓɓe hannde kadi ko ɓe maapi ko huutorgol Lagine fii yottagol piiji ɗi ɓe waɗa ɗin Maali. Loppol maɓɓe alaa e ko warete ɗen. Loppol maɓɓe alaa e dictature ko woni ko jooɗi e hoore men ka leydi men. Ko enen immotoo ɓay ko enen wona waɗeede. Ko enen immotoo, ko enen wona wareede. Ko enen wona jaggeede. Ko enen wona nanngeede sokee. Ndaaree kala wowluɗo, ontuɗo hunnduko wowli goonga, o nanngete o sokee. Dumbuya waɗi on runde makko, o waɗi on maccuɓe horɓe makko. Onon Gineeɓe, onon, surtout onon Fulɓe Fuuta Jaloo. Yinkoy fuufa foy, hawku koy iwdi mum, hawku koy ndimu mum. No yalti Fuuta Jaloo, no heewi takki e makko. An Sellu Dalen hiɗa woni sabu jooɗagol bloka énergie amen on, bloka doole amen ɗin, bloka CIFD, bloka allure amen on. Mi heɓii wiiɓe men ko an wi'i a tawtataa CIFD, wonde kala njulaajo iwtirɗo ɓaawo ma tawtuɗo CIFD, motsori ko gerenteejo, motsori memminay gere, laamu ngu immoo, lanca jawle maɓɓe ɗen, re'a ɓe. Ko ɗum waɗi buy e maɓɓe dartii. Min nantiiɗa wi'a tambitotaako CIFD, o ta mossor heɓu doole, o renversa laamu ngun, o ƴetta laamu ngun, o jooɗoo. E hay tawno hara ko ɗum, hara hiɗa hutti motsori haa ɗon, hara motsori o tuuta o ñamita, hara hiɗa, ko ɗum jogitiɗaa. Adano ka sittinde, yo ɓee huɗaaɓe jooɗiiɓe hoore men ila 1958 heɓi wetango hannde, yo ɓen continue jooɗagol hoore men, yo ɓe waru en, yo ɓe bonnu diina men ka e fewndo men. Ndii la mossori, jibinande Fuuta Jaloo, taaniraawo almaamiiɓe Fuuta Jaloo, hibbuɓe ƴiiƴam mum fii no diina Lislaam tabitira e leydi men, ndii la yo on ɗon fewju. Si on ɗon fewji a heɓaali, wonaa ɓaleeɓe fewjata heɓaa. Kila duwano anndude ɗum, kono a anndaali. Haray hewtii ka yalten e kene, wowlondiranen goonga on. Jokkuɓe en ɓen seedoo. No woodi on ɓe wullude fii yaa laamo, yaa laamo. Ɓen ɓe wullay haa gonɗi ɗin yoola ɓe. Mbi'an a faamaali wonde ko doole ɗen laamotoo. Mbi'a a faamaali wonde si a waawataa immaade forma doole, ɗa duwa accude immiiɓe darii ɓe yarli hoore mum wii formay doole, ɗa duwa accude ɓen golla. Wota ronku feere, ronka feccere feere. Wota wallu men few e kene e gunndoo, kono selu fallugol men, selu fallugol men, selu fallugol men. Min mboɗo sodi kon prêt, kala ka ɗum ɗo kutimmi. Si ko wonki hanki, si ko yagol Cour pénale internationale, ko mi prêt. On tawa ɓe wolano e lan ko honno maccuɗo ittaaɗo barki immorto, ƴetta pinka, yaha wara yimɓe wonɓe gollude. Ƴetta laamu ngun jooɗo, wona e warugol, e jeenugol, e jattugol, e sunnugol jawle yimɓe. Min mi immoo, min na mi toŋay ɗum. Min na mi sali wareede on, mi sali waraneede on, mi sali bonnaneede on. Goɗɗo tuggan mi honndu, mi taƴay ndu. Kala non ko no wa'i, on gorko o heɓaaka waawɗo lan tugginde ndin honndu. Kono hatti koti. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala on, ya nande ɗo yewtere. Yo musiɓɓe men ɓe nande. Yo Gineeɓe moƴƴuɓe ɓe nande ɗo yewtere, ɓe huutora nde. Yo Allah wonu ballo men. Yo Allah wawnu en immagol, jonnindiren juuɗe, daroɗen, dartoɗen. Onon kakaraaji Fuuta Jaloo immiiɓe, darii, dartii. Onon yimɓe moƴƴuɓe tawtuɓe CIFD. Ko onon Allah Laamɗo on suɓii, ko onon Allah mawnini fii mu'un. Ko goonga on daranɗon. Allah Laamɗo on no darude e mo'on. On yanataa e bawgal Allah. Yo Allah wonu ballo men. Haray ko hannde e asawe 5 avril 2025. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko Allah anndi ko yoni. Mi salmini denndaangal Fulɓe Fuuta Jaloo. Mi salmini denndaangal Tabital Pulaagu Fulɓe Fuuta Jaloo. Mi salmini denndaangal dental ngal. Pullo Fuuta Jaloo gonɗo Deer ga, He Pullo Fuuta Jalo gonɗo Foora mo ganndo ene yalti. Ko woni ga deer, he ko woni to yaas, fof mi salmini. Haala ka mi haalata ɗo ka, ɓooyi juuri, mino anndi ka meeɗoya yottaade. Pullo Fuuta Jalo, paale on haɓeedi han, on kaɓoyte. On paalaaka haɓeedi han, on kaɓoyte. Weli on, metti on, ko maa tan kaɓoyeɗon, haddele kaɓeɗon gila oo ɗoo zaman. Kaa ko haala woni. Haa gitton mette ɗe gondu on ɗe weli metti ko maa tan metta de iwa. So gaañande, barmande, so nde muusii, so nde jokkee ko maa nde muusa ɗimmal de nde sella. Haa heɓton laamu taw on waawa laamaade. Way ko demokrasiya woni wonaani Gine Konaakiri. So tawno ɗum i wonno no leƴƴi keddiiɗi laamori ni, Pullo waawanno noon laamorde. Kono hawraama, sellinaama ho Pullo waawaraa ɗon laamaade. Te on kaɓɓiri onon paalaa laamaade. An ton ko maa tan ndewonooɗo wiya. Paala on haɓeede han, on haɓere. On faalaaka haɓegol han, on kaɓere. Parce que tooñooɓe on ɓe wonaa felliɓe yondinaade. Tooñooɗo mo ngannduɗaa ina felliri ruriraade ɓaawo, mo mo waddi o so muñii muñal ngal dantinat. Kono so tawii mo kaɓataa ni o tooñooɗo ma o wonaa pellirɗo ruttorde ɓaawo, wonaa kala pellirɗo accude tooñgol ma, wonaa kala piɓiiɗo ruttorde ɓaawo o felliraani accude ko waɗata ko te aan waɗeteeɗo o. Ɓooyi juuri ma wuɗɗu he maaɗa neɗɗo walla yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓen kam ko darorooɓe darso gitta ɗe mette. Ɗum waɗi biimi, paala on han, on kaɓoyte, parce que ma darso ɗon weli metti. Ɗum ɗo, ma iwiri ni, ma iwiri ni a, kono ko ma iwa. So a yi'ii Pullo Fuuta waawaani laamaade Amerika, États-Unis d'Amérique, no Barack Obama laamori Amerik ni, wallahi ko an jawon heɓde laamu Fuuta Jalo, Gine Konaakiri. Haala woni mbiimi, maadaama Pullo laamoraani on he nder Gine Konaakiri, laamagol Pullo Fuuta e leyɗeele keddiiɗe ina saɗa. Ko haɗi haa Pullo Fuuta laamoo hay États-Unis Amérique raɓɓitde haala, walla Pullo Fuuta laamoo leyɗeele ɓaaral Afrik? Ko anje on laamaade Gine Konaakiri. Ko haɗi heewde teddungal ɗanniyankoy maɓɓe to leyɗeele maɓɓe to, ko sabaabu mankude on dowle he nder Gine Konaakiri. Wallahi mi wondiri, ayno Barack Obama waawi laamorde Amérique taw origine mum ko Kenya ni, ko noon Pullo Fuuta o waawi laamorde États-Unis taw origine mum ko Gine Konaakiri to Fuuta Jalo. Hay leñol gootol ɓurngol on wuɗɗude, he daraade, he janngude, he gollude hay gooto. Kono noon erreur mon ɓurɗo mawnde o, ko erreur mon o ko Fuuta Jalo o woni ka nder Gine Konaakiri. Anje on laamaade laamu Gine Konaakiri. Kono nde teddata ɗo yahi ɗo fof, ko ma o wona jaamarga o iwi ga. Ɗum waɗi lamol, menen men mbiira, Fulɓe Gine sa men mbiira lamol. Lamol kala ko juuri, a taccii ga rorere ga ngol fuɗi ga tan ngol maayat. Lamol tiiɗirtaa to ngol tiiri to, ko ga ngol fuɗi ga. Ɗum waɗi, wallahi taw Pullo Fuuta o laamiima, heɓii laamagol Gine Konaakiri hay so ko gooto, ma Fulɓe Fuuta laamo he nder Afrik leyɗeele hay so ko tari walla nayi. Wallahi, wallahi mi wondiri Allah. Mi wondiri Allah, Fulɓe Fuuta na mbaawi laamaade ko ɓuri 10 pays dans le monde. Ko ɓuri leyɗeele 10 Pullo Fuuta na waawi waɗde candidat he majje laamoo. Parce que ɓen keewi e leyɗeele he, ɓen janngi ko janngiree ko, ɓen golla ko golleree ko. Te hannde zamanu o leyɗeele keewɗe en njii ko étranger laamiiɗe. Nder Europe neɗɗo na laamoo leydi ndi jibinaaki walla ndi fuɗaani origine mum. Nder Amérique neɗɗo e laamoo ɗo wonaa cosaan mum. Hay Afrique ɗo na woodi. Ɗum waɗi biimi, wallahi so tawno Fulɓe Fuuta keɓiino laamu laamagol Fuuta Jeeɗooro Gine Konaakiri, oo ɗoo zaman Pullo Fuutaaɓe taro walla nayo jowo, a yi'anno e laami leyɗeele sertuɗe. Leyɗeele keewɗe inin he. So tawii on njiɗii Fulɓe Fuuta laamoo he ɗeen, ko maa Pullo Fuuta o laamoo Fuuta, Gine Konaakiri. Ñande kala Pullo Fuuta o laami, taw Pullo Fuuta heɓi laamagol Gine Konaakiri. Injustice o itta, démocratie o yahi, ɓe laami. On zamanu leyɗeele keddiiɗe ɗe Pullo Fuuta so waɗii toon candidat, mbo jogoro cuusal, yimɓe makko ɓe jogoro cuusal, mbo jogoro valeur, mbo jogoro teddungal, waawo ngal mo toon lamminde. Kono so wonaa ɗuum, hoko wiyetee onon horii laamaade leydi mon ndi, hono laamorton nokku goɗɗo? Ɗum ko ayiba. Ɗum waɗi oo ɗoo ayiba ko gittereeɗo. Ɗum waɗi min, mino gomi min Seyku Umar Seydi, mino gomi ho Pullo Fuuta, billahi, i waawi laamaade États-Unis d'Amérique. Min miɗo gomi, min miɗo gomi ɗum, ah. Min miɗo gomi ɗum. Comme no Barack Obama laamori Amérique ni, min miɗo gomi ɗum. Miɗo gomi, parce que miɗo anndi i waawi wonde. Haalaaka leyɗeele goɗɗe e nder Afrique. Leyɗeele heewɗe en ɗo mi innaani inɗe majje. Ko haɗi mi inna inɗe majje, ko way haala ka lamndaaki ɗum. Kono leyɗeele keewɗe in he Fulɓe Fuuta no mbaawi ɗe laamaade. Horo foti ɗenƴinde Pullo Fuuta yo ɗo waawi wonde daro, keɓton laamu Gine Konakiri, hay so ko gooto mon laamo Senegal ɗo, heccanki ɗo. Ɓe mbaɗi programme waɗgol cible Fulɓe Fuuta ɓe fof no woɗɗi e leydi ndi. Alaa cow cow o ɓeɗaaki ɗo. Ayi ɗo Sonko rewi haa heɓi laamu Senegal ɗo. Ko ɗon ndeworon haa keɓon laamu Gine Konakiri. Ayi ɗo Burkina rewi haa itti laamɗo gonnoɗo Mbeles ɗo. Ko ɗon ndeworon haa gitton ɗum e law joɗon ɗon. Ayi ɗo Mali en nokkuuji goɗɗi banno ni, ko non mbatton. Ɗo haa Asia, ko selli selli ko. Taw on kulii wi'eede ko on terroristaaɓe, on gitaraa mette. Woɓɓe mon non ko ɗum huli. Hannde kala baɗaaɗo ko metti wi'i itta mette ɗe, ko ma aduna o wi'ama ko a terroriste. Ɗum non wara haaju ma won heen. Lawlin tan solla ma o. Ko Jalo bi'anooɗo ko terroriste hannde i belda. Ko Jalo. Hannde kala jiɗɗo ittude mone, ko ma bi'eɗaa ko a rebelle. Fiyo ko kala to mbimi o wi'ano ka ɗo Paul Kagame ko rebelle. Ɗum hambo laamaade Rwanda. Hambo laamaade Rwanda. Awa wonaa wi'egol ma ko a rebelle ngol kulta. Anndo ko kulta ko taweede ko a ɗum. So tawii wonaa ɗum woni ɓernde ma, woni ɓernde ma ko ittude tooñe he hippo. Ɗum ko ittude tooñe. Tuma kala ittuɗaa tooñe hippo, ɓe annda na a rebelle. An ko a ittanoo ni mette. Ko démocratie yahanno ha. Watti heen bi'egol ko a sanguinaire, ko a dictateur. Ko yimɓe warooɓe, ko yimɓe bonɓe jikku. Ɗiɗo ɗi giwataa hiɗɗo ittude mone. Ma bi'eɗon ɗiin. Bi'egol ko on yimɓe bonɓe walla ko nangam, ma bi'eɗon ɗum. Ma dama tooñaaɗo hew aduna. Mo daraaki gittugol tooñe ngo mo tooñaa nge, yimɓe ɓe na laara ɓe. Hay noon gooto iwaraa leydi mumen to président janano walla mouvement janano itta, illa si wonaa onon membini. Mi wii kala jigga, si ano yiggane ɓaawo ma ngo han a yiggat reedu ma ndu. Ɗum waɗi woodi e Fulɓe Fuuta Jalo ɓe ngannduɗaa ɓen ɗamini geɗe keewɗe, kono mi haalni, min mbiimi, ko haɗi on laamaade 10 pays dans le monde, leyɗeele 10 he aduna he, ko haɗi on laamaade ɗe? Wallahi ko anje on laamaade Gine Konakiri. Gitteeɗe e mette. Warano Seeku Tuure fuu mo ordu he mon, anndina aduna o kañ waawi on haa maaya. Laasana jooɗo anndina kañ waawi on haa maayi. Dadis ari anndini kañ laamu, kañ waawi on, waɗi ko waɗi ɗon ko haa iwi. Seeku Ba ko noon. Alpha ari holli on baawdi haa waɗi troisième mandat ɗon jaññalli waali. Haa Mamadu Dumbuya boobo hanki ari ɗo. Mo ngannduɗaa ko cukayel taw in ɗon. Waɗa kala fuu mawta haa hannde wi'a partiiji mon ɗi UFDG en tawataake, Nuula Sellu en tawataake, kaari e kaari en tawataake. Ah, so a taccii hoore, a wi'i hoore nde tawataake, kono ɓanndu ndu he juuɗe ɗe tawete. So tawii juuɗe he ɓanndu ina poɓɓa, wolde ko hoore nde taccetee ni, nde wi'a tawaaka. Kono juuɗe ɗe koyɗe na tawaa, haa juuɗe e koyɗe majji. Ndaw majjere juuɗe e koyɗe. Juuɗe e koyɗe ko e ɓanndu woni. Juuɗe nana, ɓanndu nana, koyɗe nana, ho wolde hoore taccere ni kañ tawataake e élection he. Hooreeɓe ɓen tawataake e élection he. Partiiji on ɓuri dowli tawataake e élection he. Kono non on taweteni onon. Onon on jooni ko juuɗe ɗe e koyɗe e reedu taweteni. On san on gañoɗo hoko. Awa mi hawraaka élection o juuɗe e koyɗe jahata o hoore tawaaka. Awa leñol ho wattani han ko hoore ɓe gittere he maggol. Ɗum waɗi gidi ko mawni ko fof fetel ko mawni ko piyu si kure gara toon o hulɓinaaki. Awa biimi Fulɓe Fuuta Jaloo, mbaɗee koye mon liberté, mbaɗee koye mon liberté. Ɗaɓɓee indépendant, on keɓtaani indépendant. Mi wiyo Gine Konakiri heɓii indépendant, kono Fulɓe Fuuta Jaloo ɓe keɓaani indépendant. Laaɓi, laaɓi. Leƴƴi keddiiɗi ɗi keɓi indépendant, onon on keɓaani. Ɗum waɗi duuɓi 60 leñol gootol waawraa laama ɗi tari, onon haa sona hay gooto mon laamaaki wi'e ko démocratie. Taw ko France mbiɗon wondi e on. Hey, leyɗeele keewɗe na gonduno he France, kono nde popularité o dari itti ɓe, France tawruno peuple o. A yii ɗo ɓe ƴoƴi ɓe gondi e France ɗo, ko ɗon ƴoƴoron kala gonɗo e France. Wonaa France hulɓini, wonaa Amérique hulɓini, wonaa Russe hulɓini, hulɓini ko Allah. Hulɓini ko hippo, hulɓini ko tuuma, hulɓini ko baawdi. Ɗum noon, min wii liberté Fulɓe he Afrique ina tawaa he keɓtugol Fuuta Jaloo ko'e mumen. Fulɓe Fuuta Jaloo, ñande kala ɓe keɓti ko'e maɓɓe, Fulɓe aduna keɓta ko'e mumen, min anndi ɗum. Ɗum noon, Fuuta Jaloo, paalaaɗo he mon haɓeede an haɓoyte. On kaɓaaka ɗo hikka 2025 han. On kaɓoyte 2020 to 26. Taw on haɓaaka 2026. Ɗo e 2030 on haɓete. On haɓaaka ɗo e 2040 on haɓete. Weli metti on kaɓete. Paala on nan on kaɓete. Parce que tooñooɗo on no heblaaki aridde tooñu. Parce que neɗɗo immini junngo meɓɓi ma, muñɗaa. O immini uttere o utti ma, muñɗaa. O ɗaɓɓi loocol o bacci ma, muñɗaa. O ɗaɓɓi faŋe o sopi ma, muñɗaa. O ɗaɓɓi gidi o felli ma, ano maaya. Ko sukaaɓe jelo goni annde kape. Ɓe ngannduɗaa ko e ɗii marsaaji pullo ɗaɓɓa laamu, Démocratie Conakry, ko heen koyɗe maɓɓe taƴaa. Woɓɓe ko heen koyɗe mumen ɗe taƴi, juuɗe taƴi. Woɓɓe ɓe jibini ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓe hannde maayi. Baaba e neene gala, ɗiin pittaali maayɗi he marsaaji. Gila ɓooyɗi, masakirji ɗi mbaɗa on. Yimɓe leñol felle daaƴo doga. Ɗum waɗi première erreur waɗɗo sursis o mi haalino ka. Ko yimɓe ɓe Seeku Tuure riiwunooɓe yaltugol ɓe Gine Konakiri wontaano yaha jooɗoyoo. On zamanu ko wonanno yaha laaroya peeje no nanngira riiwɗo mumen no. Wallaahi taw neɗɗo, fulɓe mbiyo, so neɗɗo sappinimaama gidi, mbo ɗenƴiniima, mbo wiima yo a suul, fulɓe Fuuta wiya yo a beppu. So tawii a beppi, yaa gasi, o tottiima gidi on, sappina mo gidi on yo o ñaamude. Haala wonin. Haala woni, sappina mo gidi on yo mo ñaamdi makko, mo ñaamadi. So neɗɗo ɗenƴiniima haa a suultori, an kala ɗenƴin mo haa o ñaamadi. On zamanu Seeku Tuure riiwnoo ɓeen ina fella, ina waɗa massacre. On zamanu yaltunooɓe Gine Konakiri ɓe wonnoo premier objet maɓɓe, kono ɓe yiiditira. Ɓe laara jaggaaɓe gaa ɓen no ɗaltiree. Ɓe laara riiwunooɗo ɓe on no ɓe haɓiri e makko haa ɓe itta mo. Première chose ko wonnoo ko ɗum. Kono noon yaltuɓe yalti jooɗi, nanngaaɓe gaa waɗa massacre, woɓɓe maayi kasooji. On saan yaaɓe ɓe ngonaa miijagol artugol. Jolu he avion je na yaha i weeɓi de i weli. Kono noon dimaagu leñol daɗi ɗum. Tuubaaɓe so a memi gooro, a mema ɓe piiw. Noon ɓe mbayi. Ɗum noon, mi faala ka haala yimɓe ɓe nantinoo ka. Mbiimi taw on kulii wiyeede ko on rebelle, ko on terroriste, ko on dictateur, ko on perturbant, ko on nanngam. Wallaahi, on ɓooyat ndabde mette. Wallaahi, ko haɗi laamaade mbiimi Fulɓe Fuuta 10 pays dans le monde. Wallaahi, ko anngal laamaade ɓe Guinée Conakry. Ɗum noon, liberté, indépendant heɓtaama. Mi anndaa ko 58 o ko hono. Kono Fuuta Jalo, Fulɓe ɓe keɓtaani indépendant. Fulɓe Fuuta ɓe keɓtaani indépendant haa hannde won ɗo. Ɗum waɗi kala neɗɗo ɗenƴinɗo ma, haɓi ma haa riiwi ma, so a maayaani, ɗaɓɓuɗo on pehe no arda warda mo walla itta mo e lappo e makko. Kala mo Dumbuya waɗoyi ɗo poste walla ministre walla nanngam, ɗum alaa nafoore. Anndu ko woni nafoore? Ko place o mo jooɗii o, ko Sellu gañino élection o. So ko nunɗal mbo ardino, mbo tottu Sellu. Mo on Alpha ko hippino, o alaa droit waɗugol troisième mandat. Te noon ko Alpha woni, Alpha woni Dumbuya, Dumbuya woni Alpha. Enen piyi eɗen nganndi ko neɗɗo gooto o woni. Hoko Alpha waɗi ko Dumbuya waɗaani? Maɓɓe baddi ɗum. So hanni wiyee yo haa mo niila Alpha han, ko maa mo niilora kala parti Sellu yimɓe Sellu. Wallaahi, taw on ɗaaniima haa ɗum ɗo ɓeɗiima. On kaɓoyte kala. Ɗum noon, kaɓe ɗee ɗo poɗɗon haɓeede ɗo. Paala on haɓeede han on haɓoyte. Paala on darsaade han on darsoto. Weli on metti on, on darsoto. Miin wiyo, Fulɓe Fuuta Jalo, hey, paala on darsaade han han on darsoyro. On paalaaka han on darsoro. Paala on haɓeede han on haɓete. On paalaaka han on kaɓete. Paala on wiyeede ko on terroriste han on mbiyete. On paalaaka han on mbiyete. Parce que fiyo ko mbo wadduɗo waddu ndu on wonaa neɗɗo nunɗuɗo. Ɓe kaɓoron ni ɓe wonaa yimɓe waɗooɓe reconnaître. Ɓe kaɓoron ni ɓe wonaa yimɓe fiɓiiɓe no on laamo. Ɓe kaɓoron ni ɓe wonaa yimɓe fiɓiiɓe ko on yimɓe. Ɗum noon ɓe mbii neɗɗo gaño ma, a waawaa ɗum muñande. Neɗɗo mettaaɗo ma, aɗa waawi ɗum muñande, kono yawiiɗo ma ko ma haɓa e makko. Ɗum ɗo ko affaire yawre wonin. Yawre noon ko yawre, yawre ko hare ittise. Yawre ko loocol ittise. Ka haala mi haala. Ayi Fulɓe ɓe mbiiɗo mbaɗaaki ɓe, wota laare ɓeen. Fulɓe wiiɓe faala ittude mone e ɓe. Ɓeen no daro gitta mone o, kono wota no ɓe laar yimɓe ɓe tawaaka ɓen. Leñol fof waawtaa hawrande huunde, parce que leñol pii waawataa waɗaade. Ko maa wooda hay kono moins, hay ko 60 personnes o, 60% o, walla 80 o, nde ɓe yahu. Ɗum waɗi aan jiɗɗo ittude leñol maa ngol he mone, wota a laar ɓeeɗa ɓe tawaaka ɓe wi'a ɓen na bonna jooɗo am. Pelliɗɗo waɗde laar saa mbo felliraani. Mbiimi pelliɗɗo yaade itta mone o. Pullo wiiɗo ko maa Dumbuya iwa goongi tabita o. Élection waɗe feewɗo piiw tawe gañiiɗo yo jooɗo. Pullo dariiɗo he ɗum o, on laasa pullo mo daraaki he mun ɗon. Ay pullo wonde e Dumbuya o, accu mo toon. An gollu tan golle ma. Résultat laɓɓinoyta. A yi an pullo wiiɗo ko ma wonda he goonga o. Nangu tan ligge ma ɗe feewa. Pullo mo wiiɗo tawaaka o, accu mo toon. Ɗum waɗi fiɓiiɓe ɓe no ɓe yaa ɓe liggoo. Ɓe fiɓaaki ɓe yo ɓe tenkin ɓen. Wota a laar mo dawata o sabu on haɗa ma dawde. Maadaama onon yiɗɓe waɗde ɓe, onon daara ɓe jiɗa waɗde ɓe, on longoto. Accee ɓe felliraani ɓe. Selee ɓe to. Accee ɓeen. So aawdi ina aawoyee, wommbooje ɗen moppete, ko geeƴi ɗin ɗin gaawetee. Awa ko Alla anndi ko e nii. Biimi, Fulɓe fiɓiiɓe ittude fenaande na waɗa goonga ɓe, yo ɓe miso, yo ɓe fokki ɓe yaha, wota ɓe laar ɓe tawaaka ɓe. Biiɗo tawaaka o, so tawii jooni pullo mo tawaaka o, aan biiɗo a faala yaade, sabaabu waɗoya aan biiɗo a faala yaade itta mone on. Pullo mo wiiɗo yahataa itta mone on, so on firtiniima, a fiɓanooki, a fiɓanooki. Kono kam a yiɗo goonga woni ɗo, fenaande woni ɗo. Ko ɗon woodi darantooɓe fenaande, ko ɗon kala woodi darantooɓe goonga. Leñol fof mi haalino wongol ɓe yirbirta. Ɓee ɗoo ɓe ko sabu ɓee galle baaba, leñol baaba yakkorta. Ɓee ɗoo ɓe ko sabu ɓee galle baaba he leñol baaba wuurtirta, waɗorta. Awa fiɓiiɓe ɓe, wota sabu ɓe fiɓaaki ɓe ruttuɓe. Tawaaɓe ɓe, wota sabu ɓe tawaaka ɓe ruttuɓe. Tenkinee ɓe tawaaka ɓe, jahee. Jahee, nanngon mission mon o. Oo ɗoo wattu, onon jogii doole haɓegol. Onon jogii doole dartagol. Onon jogii doole waggol kala. Mi on ganndaa to yeeso. Mi haalii ka haala. A yii nde Murtani ɓe jiɗi ustude dowle Fulɓe ɗe. Ɓe jiɗi ustude dowle Fulɓe ɗe maɓɓe Murtani. Ɓaleeɓe heewɓe ustee, naareeɓe ɓaŋa leydi ndi. Ko problème gesa ɓe bannoo, gesa mba haɓanaa. Wonnoo problème gesa o haɓanaama. Ɓe laari, ɓe waɗi on san massacre mawɓe Fulɓe ɓe fof ɓe wari ɓe. Kala leader pullo waraa. Kala leader ɓaleejo ɓe wari ɗum. Ɓe wi'a ko ɓeeɗaa ɓe wari ɓe, taw wonaa ɓe wari ɓe, ko maɓɓe. Ñande kala on ñan Dumbuya en pari, ɓe waɗa liikida hooreeɓe mon Fulɓe ɓen haa ɓe huuɓa. Wonaa ɓe immota ɓe fella ɓe dara, ko ɓe wadda on he leñol gonngol. Ay ɗo ɗo ɓe wi'ata yo hakkunde Fuuta Jalo e Jalunkooɓe. Ko ndeen ɓe imminta, ndeen ɓe batta promovi. Ay no ɓe waddi dogonji ɗo to Mali ni, biigol kahe Fulɓe ni, ko ndeen ɓe batta keriye ɗo mon ɗo. On san kala pullo mo yi'aaka, mo ɓe yiɗi ɓe nannga ɓe wara. Wi'aama hombo warno ɓe mbi'a ko Jalunkeeɓe wari. Haala mi haaltani, on san kamɓe ko ɓe nofsenti ɓe annda. So laamu yiɗi gaynude leñol hoore maɓɓe, ko leñol gonngol ɓe waddata ɓeen, ɓe haɓa he ɓeen. On zamanu on san ɓe ƴefta hoore ɓeen, ɓe wara ɓeen, ɓe wi'a ko ngol ɗaa leñol waratani ɓeen. Wonaa ɗum ma 10 kaɓa he 100. Awa, ka haala mi haali. On haɓoyte paala, on paalaaka. To yeeso, on na on jogoyoro hare leñol. Fuuta Jalo. Ɓooyi juuri, nde fijiteende ɗo ko Jalunke ko on ar, ɓe araani. Nde meeɗa fettoyde, on meeɗoya haɓoyde, taw on ittaani o problème law. Taw on hollaani ɓe ko on yimɓe. Taw on hollaani ɓe on itta mune. Wallaahi, ɓooyi juuri on meeɗa jogaade hareeji e nder mooɗon, taw ko leƴƴi kaɓoton ni, on zamanu laamu ɗum tawra ɗin leƴƴi, waɗa on massacre jam Yalla waala. Way so wi'aama ko Fulɓe Fuuta e Jalunkooɓe haɓatani, e laamu ari yan walla Jalunkooɓe fitta Fulɓe Fuuta, jam Yalla waala. Oho, homo wi'ira ko laamu wari ɓe? Awa haala mi haali. Keɓtee laamu jogii dowle. Ƴeftee laamu ɗum kollon ɓe ko demokarasiya wonata he leydi. Haa Gine Konaakiri feewa ko maa demokarasiya wooda. Demokarasiya noon haa wooda ko maa goonga tabita. Goonga tabita han ko leƴƴi ɗi fof no jogii droit laamagol. Leƴƴi ɗi fof no jogii droit ardagol. Ka haala ko haala selluka. A yii no ɓe mbiira onon ko on ethnicisme ni, ko noon maɓɓe ɓe goniri yimɓe leñol leñol maa ko ethnicisme. Ko ɓe mbi'i anndi ɗum. Awa, ko woni ko onon feeñinta gunndo, kamɓe ɓe feeñinta gunndo. Ko ɗum waɗi min mi wi'i, en tant que pullo, jiyooɗo goonga, juulɗo, mbo welanaaka kippotooɗo, parce que sogli goonga ko Fulɓe. He juulɓe, Fulɓe he juulɓe, timmuɓe juulɓe fof. A yiɗi leƴƴi ɓaleeji ɓurɗi heewde ɗi, ɓe alaa haaju e goonga. Maɓɓe ko musiɗɗo ɓe anndi, maɓɓe ko musiɗɗo ɓurani ɓe goonga. Haala woni. So goonga a anndanaa ɗum haa jahaa he nder maɓɓe, mbaddaa he mo maɓɓe haa metta. Kala mo yiɗaa, mo faale a no seedanoo ma folde ko a tooña, o jaɓataa seeɗa, o muɓa o yernga. Ɓe jaɓataa seedaade goonga maɓɓe, ko musiɗɗo ɓe ceedotoo. Ko musiɗɗo ɓurani ɓe goonga. Enen noon Fulɓe, ko goonga ɓurini en musiɗɗo. Parce que ko diine ne iri en noon, en ɓooydii he muuɗum. Ɗum noon, mi salminii fof. Mbiimi faale ɗon han, on dartoyto weli metti. on faala kan, on dartoyto weli metti. Ɗum noon, enen nuli ɓooyi. On kinno darsaade ɗo, gitton nde yawre ɗo. Wota Mamadi Doumbouya jooɗo ɗo, he hoore mon weli metti ɗayna ɗayɓe mon ɓe, mo ɗayna ɗayɓe mon ɓe haa mo jooɗo he mooɗon. On san woni e ɗum alaa ɗo gitton ɗum. Wallaahi laamu ɗum warta on. Kono ɓe wadda on he yimɓe ɓe wonda he ɓeen, ɓeen wara on. Haala mi haali. Ɗum waɗi so on jiɗi teddude étranger, laamee Gine Konakiri. So on jiɗi teddude nder Gine Konakiri, laamee Gine Konakiri. Illa so wonaa on laami, on mbaawa laatude. Kono noon ñande kala Pullo Fuuta woni président Gine Konakiri, on zamanu Pullo waawa posde candidat he leyɗeele sertuɗe, taw ko Pullo Fuuta Jalo origine, o laamoo kala jam Yalla waala. Ɗum noon, mi salminii fof. Yo Allah waɗan en jam reena. 2025 mi haali ka haala. Ko he août kala han 25 août mi haali ka haala. Min to pulaagu hero diine, alaa ko mi suuɗi hero goonga. Ko waɗi mi haalaani fii ɗo ko goonga won toon. So tawno Pullo Fuuta gooto meeɗi laama e waɗa ɗiɗo taro. On san ko affaire démocratie tan mi haalanno. Kono démocratie o woni alaa goonga. O alaa ɓe waɗan démocratie. Sele to Faransa walla ɗumani walla ittooɓe mone hulta maayde. Daro on ko suuɗii kon, daro on kala ko feeñi ko, fokkiton yahon. Ɗum noon, mi salminii fop, fop. Kulɗo wi'eede he kulɗo ƴatteede, ittataa leñol he mone. Ittataa de. So ñaaki liɓii neɗɗo ina piɗa, ko suuɓe ñaaki arta itta ɗo neɗɗo tewta ɗa. Ko naa wi'ooɓe mbona to waaliiɓe. Yo Allahu reen. Mbiimi, kaɓe ɗe ɗo hare nden weli haɓude ɗo. Wota on jooɗo haa taw on aloyaa dowle janngo he janngo yiɗon haɓe taw on alaa no haɓira on. Haɓe ɗe ɗo jogiɗon dowle kaɓegol ɗo. Darso ɗe ɗo jogiɗon dowle darsagol ɗo. Wota on yahoy haa taw on alaa dowle yiɗon darsaade, wonta on ngalaa dowle. Seleeɓe tawaaka ɓen, onon tawaa ɓen, yahee nanngon mission. Daroɗee ɗon, ko maa waɗa leyson fof tawee, gañiiɗo yo jooɗo, illa si Mamadi waawataa ɗum e leyson on kono o anile. Marsa, marsa, manifestation. So manifestation yottaaki palais, ko caakaan no woni. Manifestation o yottaaki to palais ɗo. On manifestation ko caakaan. So yimɓe fimiima ɓe yaada palais, ɓe waɗa déloger président jam Yalla waala. So tawi wonaa, parce que wonaa mo vottana, wonaa he élu, wonaa e goonga mo jooɗi. So ko goonga mo ittanno Alpha tan, mo wi'a on yo enen gonduno ɗo ko Sellu gañino. Sellu nanngu laamu ɗum laamo. Haa tuma mo waɗa Sellu président transition. Ka reyataano. Kono si mo waɗaani on han, ko Allah anndi ko yiɗi. Min e woodi ko mi faalaaka ɗo haalde. E woodi ko mi yiɗaa ɗo haalde. Min. Woodi ko mi yiɗaa ɗo haalde. Menen ɗo amen ɗo. Mbo amen gidi ɗo laamaade o ko transition o laamori. Te élection he o yahano ko deuxième o ƴeftanno, deuxième. Won ko kewi haa o ka place troisième. Kono wonno wa'oyno haa ko kanko wonoyno transition. O jooɗi ɗo pendant 2 ans, 3 ans de élection waɗa. Ɗum waɗi ɗo amen ɗo. Menen ɗo, kala mini ɗo. Ɗo. Premier président jooɗi ɗo, mo meɗen ɗo, mo amen ɗo, pullo ɗo, sirifu ɗo. Ɗo. Ko transition o jooɗori. Te élection on o yaada, ko e gañinooɓe heen ɓe tawano. O yaani e deuxième. Ɓe waɗi mo troisième. Cow waɗi. Haa o jooɗoyi transition, haa o timmi. Oɗo o jooɗoyi he élection direct, o ngannduɗaa ko hay jeddi alaa, ko votan. Ɗum noon, mi salminii fof, yo Allah waɗan on jam reena. Baale, eɗon ten ko mbiyan yo onon paɗɗi taw, si Allah jaɓi. Caɗee haɓeede ɗo jogiɗon dowle kaɓegol ɗo. Ñande kala jaaɗo haa dowle mon ɗe gusti, mbiyan on kaɓete. Mi laara hulɗo leñol so wonaa dowle maggol ustata. So mo usti on dowle nobata. Mo usti dowle ma nobata. Oh. Allah anndi ko yoni. Afrik pii ko ni darori. Lawlini problème mumen. Jooɗe ɗon paɗon. Ko jiimi ko. Wora on jaɓe o élection waɗa illa si wonaa fof tawaama. Oh, bismillah. Cakan laminaani Buhari Nigeria de. Cakan. Wonno Atiku wonaa gorko cuusɗo reedu. O hori laamaade Nigeria. Kono Buhari wonno ko gorko. O wondi he worɓe. O laami de. O laamti kala. Yo Allah reen. Les défenseurs de Doumbouya, vous pouvez dire quoi au peuple de Guinée ? Parce que nous, on a tous les arguments possibles pour dire que le gars n'est qu'une arnaque. Nous avons ces preuves-là. Et on peut fournir le maximum de preuves possibles devant la face du monde. C'est lui qui est parti faire un parjure devant le peuple de Guinée. Au retour à l'ordre constitutionnel. Je tiens à rassurer l'opinion nationale et internationale que mon engagement est Il reste le même. Il n'a pas changé d'un point. Conformément aux articles 46, 55 et 65 de la charte de la transition. Ni moi, ni les membres du Comité national du Rassemblement pour le développement, ni les membres du Conseil national de la transition, et encore moins les membres du gouvernement ne seront candidats aux futures élections. De façon très claire, cela veut dire que nous ne sommes candidats à rien. Cette période de transition sera mise à profit pour mettre en place des institutions fortes qui résisteront à la tentation des hommes dont l'aboutissement sera l'organisation d'élections libres, crédibles, transparentes, inclusives et acceptées par toutes les parties prenantes. On a des preuves tangibles contre toi. C'est ta propre bouche qui l'a dit. La politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée guinéenne, à travers le Comité national du rassemblement et du développement, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée, dans sa totalité. Nous avons décidé à partir de l'instant de dissoudre la Constitution, car nous allons réécrire une Constitution ensemble, cette fois-ci, toute la Guinée. Nous allons nous rassembler. Ta constitution là, la constitution que tu avais dit que on va écrire ensemble, c'est ce que toi tu nous fais sortir là, avant-projet là, cette merde d'avant-projet là. En tout cas, c'est ce que tu nous as dit ici, sur le plateau de la télévision nationale, que nous allons réécrire une constitution ensemble. C'est toi qui l'as dit, ce n'est pas le peuple qui a inventé ça. Tu fais sortir avant-projet. Quel est le peuple qui a fait cette constitution-là ? Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et le faire. Le Guinéen respecte sa parole. L'harmonie entre le dire et le faire. Où est ce dire et le faire ? Où est ce respect de parole qui a disparu là ? Où est ce respect de parole là ? Hein ? Non, le gars sait manipuler les gens. Le gars, il est fort en manipulation. Quand lui, il te parle, tu peux prendre ton père, tu prends ta mère, tu lui donnes cadeau. Où était Mamadi Doumbouya ? Tu es en train de crier partout que président, tu es en train de dire partout que tu es président, mais tu n'es qu'un faux, un peureux. Hein ? Un peureux plus que Mamadi Doumbouya, ça n'existe pas. Celui qui trahit toujours, trahira toujours. C'est valable pour tout le monde. Sans exception, wo birin, ministre ba, garde-corps ba, élément ba, conseiller ba, c'est valable pour tout un chacun d'entre vous. Et vous en êtes conscient que le gars ne peut absolument rien apporter à ce pays. Aujourd'hui, tu as assassiné presque la moitié de cette armée-là. Aujourd'hui, tu as radié presque la moitié de cette armée-là aujourd'hui. Bande de traîtres de merde. La personnalisation de la politique, de la vie politique est terminée. Nous allons plus confier la politique à un homme. Nous allons confier au peuple. Nous venons uniquement pour ça, qui est le devoir d'un soldat, de sauver le pays. La seule chose qui nous amène. La personnalisation de la vie politique. Aujourd'hui, tes effigies sont partout à Conakry, ko continuité. Personnalisation de la vie politique. Hein ? Et c'est pas ce qui est en train de se faire là. Personnalisation de la vie politique. Des mendiants, des personnes qui n'ont aucune ressource à fournir à ce peuple disent que tu n'as qu'à rester. Et aujourd'hui, tu oublies que tu es venu t'asseoir devant le peuple de Guinée en tenant des propos pareils. Ce n'est pas lui qui a fait coup d'État. Lui, ce n'est qu'un simple peureux qui était caché derrière l'ambassade de France, devant l'ambassade de France, pour aller se cacher là-bas. C'est les autres éléments qui sont partis, rentrés pour aller mettre la main sur le président. On a entendu Michel Lama ici expliquer. C'est-à-dire, le gars, même pour faire coup d'État, là, il a manipulé ses hommes. C'est-à-dire, même pour faire coup d'État, il a manipulé les Alia, Il a manipulé les Michel Lamah. Il les a tous manipulés pour partir au palais. Mais lui, il est resté en retrait parce que c'est un peureux. On ne faisait que l'appeler, il ne répondait pas au téléphone. Je vous le jure, wallahi billahi tallahi, Mamadi était prêt à rentrer dans l'ambassade. Ce n'est qu'un peureux. Pendant que ces hommes étaient en train de tomber, mourir. C'est pourquoi aujourd'hui, vous, vous prenez, vous pensez que vous êtes, voilà, vous êtes invincible, c'est rentrer, sortir comme ça. Vous voyez, parce que Mamadi, dès que ça va venir sur lui là, lui il descend dans son bunker, il prend la mer, Asiga, oui, Agi. Tous les jours que Dieu fait, l'argent qu'ils sont en train de faire sortir de la Guinée, qui fait qu'aujourd'hui il n'y a pas d'argent en Guinée là, c'est ce que Mamadi cherche. Vivre le restant de sa vie tranquille à Nagafara. Un simple faux type, peureux, qui est venu au pouvoir en manipulant ses propres hommes qui sont tombés pour lui, ce sentiment de pitié que lui n'a jamais eu pour ses propres hommes là. Vous pensez que lui, il va avoir ça pour le peuple de Guinée ? Que c'est un simple gawa. Hein ? Les gars attrapent, les Michel Lamah attrapent Alpha Condé. Regardez, hein, il est en train de parler ici. Il quitte derrière l'ambassade de France. Les gars sont venus remettre Alpha Condé dans sa main tranquillement. Il n'est pas parti. Lui, c'est un simple peureux qui était caché. Maintenant, les hommes ont fait coup d'État. Lui, maintenant, il vient s'asseoir devant les médias. Toute l'armée guinéenne, si j'ose dire, est juste de rassembler les gens. Et surtout de rassembler tous les Guinéens. Car sans rassemblement, nous voyons bien sûr que ça ne va pas. Parce que tout le monde vit de son côté, on diabolise l'autre. Mais si on est rassemblé, on cherche à mieux se connaître l'autre, je pense que ce pays a tout à gagner dedans. Et je pense très fort à la diaspora parce que la diaspora a une expérience à l'étranger qui pourra vraiment apporter dans le pays. Et ça, c'est un appel que je fais à la diaspora et à tous les Guinéens de l'étranger, surtout de la Guinée, de venir tous ensemble, qu'on se concerte. Et c'est sérieux cette fois-ci. Et parce que nous avons fait beaucoup d'erreurs dans le passé. Et donc, je pense qu'aujourd'hui, il est temps pour nous de mettre tous nos égos à côté, de penser au pays. Parce que le pays a mal. Et je pense qu'il y a beaucoup de blessures qu'il faut soigner, qu'il faut réconcilier les Guinéens, qu'on puisse commencer à vivre ensemble et que nos enfants puissent se connaître et aller dans les mêmes écoles. Et qu'on puisse, bien sûr, dépersonnaliser la politique parce que la personnalisation de la politique nous a amenés que dans le chaos. À ton actif, tu as combien de morts, toi ? On est mort pour le Guinéen a perdu la vie pour la politique. Échangeur déjà financé par l'ancien régime, quelle est cette route que toi tu peux montrer là ? Parce que si c'est parler de la route, du tronçon Dixinn-Terrasse là, pour Donka là, ça a été financé depuis. Alpha Condé avait fait ce projet-là. Si c'est pour parler de ça, tes 2000 kilomètres que tes mendiants réclament partout, tous les jours là, où sont ces 2000 kilomètres là ? Hôpitaux là, c'est pas Donka que tu es parti inaugurer, déjà financé, projet financé par Alpha Condé, déjà terminé. C'est pas ça. Depuis que tu es là, Mamadi, quel est cet hôpital que tu as construit pour le peuple de Guinée et que tu es parti inaugurer ? Où est cet établissement sanitaire que tu as fait pour nous ? On parle de continuité. Wo mu yala, vous pensez que vous allez aller chercher vos mangements sur le dos de ce peuple qui aujourd'hui, voilà, ne peuvent pas se défendre parce que vous les attachez mystiquement ? Tous vos trucs marabouts là, tous vos trucs des charlatans là, na birin, Dieu a déjà détruit ça. Et hôpital Mundunti, tu es là à râler. Vous avez fait quoi ? Tu ne fais que transporter notre argent en dehors de notre pays. Assassiner les gens. Voler. Hein ? Faire de l'injustice. Qu'est-ce que tu as foutu pendant ces 2 ans-là ? État de nos routes. La Guinée a été inondée comme ça. À cause de quoi ? De mauvaises routes. Et là, ça ne fait que s'empirer. Quelles sont les mesures depuis ces inondations-là que toi, en tant que co-président, avant, ce n'est pas le jour que tu as prêté serment en disant, je suis président de la transition. Aujourd'hui, toi qui dis la chef de l'État, là, parce qu'il a les armes, tout le monde a peur. Parce qu'il en a tué beaucoup et continue à en tuer. Tout le monde a peur. Ok, il n'y a pas de problème. Nous, ces élites, il revient à l'armée de rendre au peuple sa liberté. Car nous venons tous du peuple de Guinée. Je vous remercie, peuple vaillant de Guinée. Je sais qu'on est capable de prendre notre destin en main. Et nos anciens qui sont morts, ils pourront être fiers de nous. J'espère que cette fois-ci, nous allons arrêter de se battre pour rien. Car la Guinée, elle est belle. Nous n'avons plus besoin de violer la Guinée. On a juste besoin de la faire l'amour. Tout simplement. Pour toi, ce n'est plus viol. Pour toi, c'est kidnapping. Pour toi, c'est découpage. Pour toi, c'est incinération. Pour toi, c'est pendaison. Pour toi, c'est encore quoi ? Hein ? Lapidation. Oui.